Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi a'addal jannata liman ittaqa, wa a'adda nara jahannama khalidina fiha liman aswa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hadirin yang saya hormati, saya muliakan. Iyewe aya'e napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan Sya'ban. Sikira-kira papparingngerang lokka ri tau engkae mateppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu," e to mateppe'e, "kutiba alaikumus siyam," riwajikangngi riko tu mennang untuk mappuasa. Diawali dengan huruf nida, pangobbi. Iga to naobbi ilalenna iyewe ayae? Iyanaritu to engkae punna teppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na agi aseng ro to engkae punna teppe? Iyanaritu at-taqriru bil lisan, tasdiqu bil qalbi, wa amal bil arkan. Iyanaritu engkae puadai nasaba dua kalimat syahadat. Najappui makkeda de'gaga puang isompa sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasdiqu bil qalbi, tania bawang lilana puada, naiyakia napattungengngi nasaba atinna. Wa amalu bil arkan, napaddupai lalenna atuongenna ilalenna iye lebo'na linoe. Puasa, iyaro to engkae pegau puasa Subhanahu wa Ta'ala, puasa iyewe sitonga-tonganna iyami nawedding to napegau narekko engkae punna teppe. Makkedai ilalenna haddese'e, yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah pada jilid 1, hadis yang ke-1641, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Man shama, nigi-nigi to mappuasa Ramadan, ri lalenna bulan suci Ramadan, imanan, nasibawai nateppa-teppa, iyaro de'na to engkae puadai nasaba lilana, iyaro de'na to engkae mappattongeng nasaba atinna, napaddupai lalenna kehidupanna sehari-hari ri to engkana mappuasa. Wa qamahu laila, nennia natettongengngi ri wennie untuk aga? Salatut tarawihi, pegau sampajang tarawih. Iyanaro passabarenna naengkai tu makkeda salatut tarawihi sampajang mappesau-pesau. Pura dua rakang mappesauki si. Napalanjutkang si untuk apa? Ihtisaban. Man shama Ramadana imanan wahtisaban. Wahtisaban artinya mengoreksi diri, muhasabah lin nafsi. Jaji ko pura to mattarawe, leppangi jolo. Katu biasa to massalawa. Iparessa aleta, ikoreksi aleta, makkeda, mappoji tongeng mokka gaje risurona Puang Allah Ta'ala. Iyako engkaki mappoji, massalawaki tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyarega pallawanganna iyaro dua rakaangnge sibawa rakaang laingnge, mellau doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Engka tutu biasa bacai, "Allahumma inni afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Pura iyaro, napasi natettonga sidua rakaang. Tapi de wisseng koe. Samagai melo gampangi. Saba niga namisseng narekko setaung labae, engkai matoha dorakang ipegau. Sehingga wahtisaban, ikoreksi diri kita. Sehingga pallawanganna antara dua sampajang tarawih itu, kita dianjurkan untuk memuji kepada Allah, memuji kepada Rasulullah, sehingga mappesapi. Sehingga engka tutu biasa baca makkeda, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Sewwae tanra makkeda tongeng-tongengngi tauwe mappasiwwa lokka ri Puang Allah Ta'ala, de'gaga nasompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ko monrohi antarana dua tarawih sibawa tarawih laingnge. Iyaro gunana naengka tu mappisau, namakkeda tauwe salatu tarawih. Iyanaro maknana makkeda, "Man shama Ramadana imana wahtisaban, ghufira lahu." Iya ko engkaki denre renna-renna iyaleta iye, koreksi diri kita, muhasabah li nafsihi, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Riaddampangengngi dosata iya pura labae. Na biasa kitu makkita makkeda tu engkae mattarawe de namappesau. Bala magatti. Nasaba melo manengngi magatti selesai. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Namagasi lagi makkeda man shama. Kata-kata di sini orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa itu sebaiknya diisi dalam puasanya itu dengan zikir kepada Allah. Dengan membaca Al-Quran. Samagai, iyaro to engkae mappuasa ri lalenna bulan suci Ramadan, sitongeng-tongenna to engka riamasei ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, de'na sininna tauwe engka maddapi bulan suci Ramadan. Engka tauwe mate, duangngasso melona mattama Ramalang. Engka tauwe mate, tellungngasso melona mattama Ramalang, mate. De riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala umuru malampe. Naiya idi, engkaki tu ri lalenna bulan suci Ramadan, termasuk tau riamaseiki pole ri Puang Allah Ta'ala. Na iyanaro nakkeda Nabitta, "Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Naiya suruga muddaniwi lao ri eppae golonganna tauwe. Yang pertama, tali Quran, membaca Al-Quran. Ya, kepada engkaki konsisten mabbacaki Al-Quran 10 juz dalam satu hari, mestinya 3 hari itu sudah tamat. 3 hari, 3 malam sudah tamat. Tega menurut perhitungannya, subuh kita baca Al-Quran 2 juz. Selesai duhur, kita baca 2 juz. Asar kita baca 2 juz. Maghrib kita bisa gabung nanti. Di Isya juga bisa dibaca 4 juz. Berarti jumlahnya 10. Dalam satu hari itu kita bisa baca 10 juz. Kalau kita mampu, kalau kita bisa, ingat Imam Syafi'i itu sanggup menghatamkan Al-Quran dua kali dalam satu hari, satu malam, 24 jam. Hadirin yang saya muliakan, lalu apa kelebihannya kalau kita membaca Al-Quran? Ternyata di hadis yang lain itu dikatakan di Bukhari, juga di At-Tirmidzi dikatakan, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu asyara." Negi-negi tau mabbaca Al-Quran, seddi bawang hurupu, riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala 10 pahala. Tapi dalam Al-Quran, pada surah Al-An'am 160, di situ dikatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Negi-negi tau polewi nasaba deceng, sitongeng-tongenna riwerengngi pahala nasaba 10 kali lipat. Poleki mattarawe to? Mattarawe kan deceng. Berarti riarengngi pahala 10 kali lipat. Kalau demikian, mattambaki massumbang 1.000 rupiah, 2.000 rupiah, 100.000, dan 500 kita menyumbang, maka Allah melipat gandakan lagi. Dalam Al-Quran, pada surah Al-Baqarah ayat 261. Di situ dikatakan, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim." Naiya kalebarakanna ritu tu engkae mattaneng seddi lica-lica, dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan 100. Kalau 100 itu dilipatgandakan lagi menjadi, dikali lagi 100, kemudian 100 itu sampai dengan 700, dikali lagi dengan 700, berapa kira-kira jumlahnya? Wallahu yudha'ifu liman yasya'u. De'gaga misseng jumlahna, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kalau bulan suci Ramadan? Dalam kitab Ibnu Majah jilid 1, hadis yang ke-1638, itu pertama, Kitab Siyam, hadis pertama di situ, hadis yang ke-1638, di situ berbunyi, "Kullu amali ibni Adam," sininna amala'na ana' eppona Adam, yudha'afu, dilipatgandakan, dipaliccung-liccung, al-hasanatu bi asyri amsaliha, seddi deceng mupegau. Poleki denre di, mappammulaki majenne ko bolata, yakke aje kanatta di, yalangi 10 pahala. Bi asyri amsaliha, dilipatgandakan dengan 10 lagi, berarti kita mendapatkan 100. Yakkasi seddi aje kiritta di, dihapus si. 10 dikali lipat juga dihapus. Kemudian kita angkat lagi kakitta. Begitu dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala yang diberikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappa makkeda siro sambunganna hadis e makkeda, "Ila sab'i mi'ati di'fin." Dilipatgandakan sampai dengan 700 kali lipat. 700 kali 700, siaga memang pahala. Nappa ro ceddi akka ajeta. Lattuki ri masigie massampajakki tahiyatul masjid dua rakaat, mabbacaki Al-Quran, siaga kira-kira pahala ilolongeng. Memang maponco umma'na Nabi Muhammad, sedikit umurnya umat Muhammad, tapi dilipatgandakan. Selanjutnya, hadis itu berbunyi, "Ila masya Allah." De'gaga misseng makkeda siaga memang pahala nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa sauma. Memang wedding mubilang narekko muakke ajemu, wedding mubilang pahala narekko engkaki massampajang sunnah, wedding to narekeng malaika narekko engkaki massampajang tarawih. Naiyakia illa sauma, sangadinna puasa. Wa innahu, fa innahu li, na karena majunna puasa iyaro untuk iya. Wa ana ajzi bihi, nennia iya tona matu walangi pamala. Siaga-siaga nalangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko magallo carata mappuasa, kan maega nawerengngi pahala. Tapi narekko de' namagallo carata mappegau puasa lalenna tassiassoe, wedding jaji de'gaga lolongeng. Iyanaro makkeda wa ana ajzi bihi. Maga saba'na na de'gaga lolongeng? Yang pertama, engka lima passalang. Salah satunna al-kadzibu, mabballeki. Iya ko mabballeki, kurasi pahalana puasae. An-namimatu, mappasilattu-lattuki si ada, kurasi nilainna pahalana puasae. An-nadhru bisyahwah, memandang dengan perempuan atau perempuan memandang laki-laki bisyahwah, disertai dengan syahwat, kurang lagi dengan pahalanya. Al-ghadabul ghamus, bersumpah dengan palsu, itu juga akan dikurangi pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hadis itu bersambungan mengatakan, kenapa Allah melipatgandakan itu pahala? Magi Puang Allah Ta'ala nanarasiakan ero pahalana puasae? Nasaba yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Na karena sitonga-tonganna natattangi de'na sibawa indo anakna, de'na sibawa lakkainna ri wettunna ri essoe, wa ta'amahu, de' tona manre ri essoe, de' tona minung ri essoe, min ajli, karena iya. Jaji iya to malangi pahala, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsinya yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, kita dibatasi oleh waktu. Dan yang terakhir saya ingin sampaikan, aga ro cappa'na puasae, de'gaga laing sangadinna la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi engkaki mencaji to metau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega monro tanra-tanrana makkeda tarima gaji iya puasaku? Tega monro tanra-tanrana makkeda tarima je iya pakkasiwiakku, puasaku, sampajakku, tarawihku, tahajudku, wittirikku selama Ramadan? Okkoro matu rita narekko puraki massampajang allappareng Idul Fitri. Iya ko pura massampajang Idul Fitri na jokka moki mabbere jama, engkani seddi tanra mappunne makkeda natarima Puang Allah Ta'ala pakkasiwiang sampajang tarawihta. Tapi narekko puraki massampajang allappareng Idul Fitri, natappa de'na nipake songkoe, ilipatni bobotta, de'na tau jokka mabbere jama, Wedding dipertanyakan makkeda maga-maga mattero sampajang witiritta, maga mattero sampajang taraweta, maga mattero sampajang berjamaah isyata. Jaji okko matu appannessa, maka sitongang moga. Dan yang terakhir sekali makkeda, ilalenna bulan suci Ramadan ini, pamagai tobatta. Nasaba dega namissengi, narekko engka metto pegau atassalang selama 1 tahun labae. Na nigi-nigi tau toba ilalenna bulan suci Ramadan, insya Allah natarimai tobatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran pada surah Al-Maidah ayat 39, di situ dikatakan, "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha, fa innallaha yatubu alaihi, innallaha ghafurur rahim." Na nigi-nigi tau toba ri wettu purana ritu pegau adorakang ri Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah itu menerima tobatnya, innallaha ghafurur rahim. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, Allah yang menerima taubat dari setiap orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.